ekero chibasari cho charenge kwenanwa nigo siasa che county ya Kisii anene siasa chia tutam chia bwatainse asabara ibaganiri omugavana Paul Simbarati agendere gusirwa eriko agendera gwikirania amagenderero ase chinsemo au nonya nabo nigo bali bonsi bakwamiriria omugavana babeire bakugikiriwa bororo amuna barai au na kuboria omugavana kwegwa chinga kichingororo anyareko bakagokora emirimo goche county ya Kisii na boigo omugusi kuboriwa gukwana nerio gierimo unenchera yemo yokwiyarigania asobochorio bonene bori busyo murikito Polycarp Okara otwariganirie orobochuru gukwana chinga kichokubwato kwa kwega gwechi basari ase igitekega gya sukuru kya Mabamba imeyegwa diga ya kya Mukama ebunga ya Nyalibali Masabo imeye county ya Kisii igo siasa na nene cha tutam che county ya Kisii cha bwatanse ngoroki yango tutam ya governor moroki kabisa nali ararore na inje no molemavu no Munyalibali abalemavu wa muboto babazi na anje taba abanyalibali tabanjeti wapi nduru ya tutam ya governor tutam ikati abara ya watina nigo ba motogiri umugabana we county ya Kisii muske Paul Simbarati ngana baisene ko egwa entundende eliatabokiri tango lyae wekiranu abaibuli muri koya na bana abana ngo na bale skuru wazemba igoji governor ni fire si fire nani ngo tabi governor na sabantu bali bale gogopinga litangani ninche bwali governor gogotena abanyalibali mbagwanchete abantu abayiga baseito masimba abantu bayito banyalibali ebale komboli kira litkonkyo gopingero mu governor Gavana bone gesenge chona chire nsemo yao na abanyalibali bonsi pinda bantu mete abanyalibali ngwanchara bole gavana isaransa buya ngwancha mora isaransa leme gavana abantu bawo tishira na nyalibali ko wapi nyalibali ko na simba gavana uchirega ebasari ya karule ya shilingi 3000 lero ikire chiringi chiri burenga isano erebia gusere bobe gavana gakitata ke iriko egwe tami yakabere omo gavana ito Simbarati igo tutage tuisaranse omanyengaga Nyalibali abantu ababonsi pichikole chigane chiao nangainderere nigo boigo bari bagendere ko bakumulia ebigocho mu governor be county ya Kisii ge siasa baborigo weitobote nagokanya keriko mwachinga gichinyororo mu governor ko bakorera abananchi emirimo moshikori shipishia gotebanga moemeremo ashabarikira abana barenga barikero bwari abangena tete montegerere omwana ngogongare orobero oromo chimberere ngo mwana ngogonga barenga bagatega omwana bwara chagonga chimbere chonsi berakore ekero kwairo muntu eyese libotwane ti ngakiako kwa bungana Your Excellency gotoko kwa botwane ti bomoje ti goichura gose boichire 2027 elinda maskani yabe neto chikoborio toy kubungana ngaki boichire Your Excellency neto Nyalibali ntoko taka 0 tam ntoko taka 1 tam chitamune ngato chiko sabana intwe 2 tam einero siasa ya maskani siasa yobosera muntu tako tebanga turubani kati kabira that cannot make sense te koba na mondo chega omuga akoria inkamubwa kero na arengo mugeni gusi nta maete bubamba kandero manyete paka geteli nigimto korengana muno mugavana we county ya Kisii muske Paul Simbarati alia eirangana kunyara ko bagakogendera mu nemirimo imeye county ya Kisii asa agendere ko bagakogikiria obukurumi bwagendere ko bokwendiki wasama tukamagaga yintatebera taje kunyara ko bagagogianchira no nyangake simbota chire pipe yakamukire nganembe eroro no enembe iyo teligo chikobororo ka kese miaka yana nanje kani ngote lakini esibono ekerege sakurazma kebe moyo oboibyo borobrasma mboteneni Zimbabwe go nigaganirira sagukye magusiko bamo bosi obwe chikura cy'umwaka 2022 elio omugusinere konyore gatali ase serikali obwe go nigagendere ko bagagwa ketege siasa cyubo kenyomba ejo cyagendere ko bachikwa nikiwemeye county ya Kisii na kukanya abana siasa bali nembwejo koita obotem lazima make sure abantu bane kinkurura baada y'imyaka 10 ngote na mwata ya Simba ngwatorosereti ebintu bikababya ekiagera go ikomwelio lazima nje kubolinga Kisimba ngiwakoleta abantu bawo bakisi mo kumya ase mutabwati omu MCA
nonde ngoichorire bageni omwali oyo omugavana Simba nigagendere ko bagakobori gesaku kyomagusi nane nabamenye be county ya Kisii kwene kibona ngo bwatabare chikuraso bonge elio kubeke na mengi ya yomagusi kama tukagendete kwengekana osobachero wonene bo mwaka 2027 igonta itemba sana kiroyo moino na liturasi kumunige saku bwata ekura na liekerondo bwense agotene na ukwana etogosikwa Ginko ripoteri getaseni kya obwanchete kya Getembe kurugega imeye chinseme chiga cha mubamba ewadi ya kiamo kama county ne ya Kisii inche konkuruko Polycarp Okara